no asuk lai tong mani se asukan nok bar phai ka nahana je tabuk ukulok rokom buskan nok bar phai ko orang nok le ko waro ya ko god sera to tini bela nok bar phai ka asuk dini pore tungmang pura se sang thanga dinte tini hodat kan nok bar phai mani ma koi jono kharma thanga chongka ka hari ani genjo nok bar pusing nang tong kai tabuk nai de bo tabuk bak chalok nai nei bo nok bar bisingo uri phon thang mano bo pia yang nó khó tính lắm ka, vậy chứ đâu, nãy này khát vậy ka, nó qua kiri ra coi khát vậy chú ka, wow, nok mar. Này để bớt cái nóc vào phải cái oh my god khát lại vậy chúng ta oh wow nóc vào còn chúng ta một con thịt gọc Malaysia này để ăn chúng ta bớt sốc phải cả Ada pusaka nomor phải cả wow serangan nomor ya Nadi tabung ke nok bar bisingo bike salok laisak kaisa bike no tinjon salok nale mane bom ke zigar filmo je azu dekbon bike salok mai ke wasa na bosai supra kata nadi bo mongkan daran kelayo bong kisah bike dal namune ani dol monok salok mai kata angke tabung kang musul mai